Namina sumurung siang saluhut naroha, imana mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan baik. Amin. Damang dainang dengan sahabat siau di bagasan Tuhan Yesus. Buka bibeta siang buku 2 Musa di 10 Mamuka siang ayat 2 jalaman aujungan di ayat 10 dulu. Asal tajaha las tapai hudihut hatan di bata tajahama masih sorit sonoma hidup dungi Roma Amalek jalaman musuh dopak Israel di Rafidim. Dungi di Rafidim sama dua di mana kita kata bahwa jalaman Amalek belum mengenal masuk di dulu jadi di bahin si Joshua masongon na didok si Musa tu ibana lahomat dopangi Amalek alayang go si Musa dohok si Aaron dohok si Hur nakok do nasida tu pusu di dolok doluki. Jadi saya di bahaya bangsi Musa dopak orang masai alai mau dibalik karena mau nama Amalek alai ngaulam matangan di si Musa demi dibuat nasida mabatu sadat di bahem matu toruna asahudul ibanatu si Roma si Arab dohok si Hur tumukul tangan nasab dari bebe gabe hotma tangan nai pai mamate mataniari. Jadi di batu bersih Joshua Amalek dohok mangsona marhite siapa ini udah itu saatna oras malita saluhutna oras dalam benak naina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus masa do parporangan di bangso ni debata parporangan ini di pikiruan nasida siang tanah Mesir di pardalanan adong mainganan jala adora sotol hasida tuhuta kanaan adong mah akka halak parjahat di tongan dalam jala halak Amalek terkenal doon pinopar ni si Esau jala pinopar ni si Esau sudido markuar Edom jala halak Amalek dang dianggap behala Edom alani hajahatonna alani pabahenanna alani nahurang nabi nahen nasida waka banso na mga laosi inganani damang dainang hala Amalek sendiri terkenal marhide hajahatonna alai banso ni debata ditandado marhide akka nadinggan odo nalaho si berengon di ganuk ngasa bangso bohado tutu parporangani boasai masa parporangan alok sada suku-sukun molopati ni jahuba di batamat do unak komamunu ninhado tubita alai masa parporangani bohado sasitong pati ni Jahoba madok dan boy mangula manangah hape diari sabat manang diari na pinarbadiaan roh Tuhan Yesus dipamalumi mana sahalak na magsahit diari sabat roh kaparise saluse mandok mamandosa ho nunga dilaw si ho pati jala munga patupahon na hurang dinggan sa sitong na magidehon na pinangido ni debatan Tuhan Yesus alayahan ni Tuhan Yesus dan tumibo patik siyanana ni debata somoni bolohita mardala di dalam raya di lampu merah manang di perempatan manang pertigaan adong malisi lampu dulu
na merah, na hinup, manang na hunik, dohot na balaw. Bolo lapuna na merah alay rodi si polisi madok mardalan ninna. Mardalan to kita manangso. Na jelas di siya dong polisi lalu lintas. Lapuna na merah di sinagalak. Alay dito iba na mardalan yun. Pasti mardalan. Bolo adong di sila puna na balaw. Alay ro polisi di si madok stop unang do mardalan yun. Pasti do stop itu. Lapatan na di dia di sini. Umat tusado di sahalak na manalehon aturan doho tubum. Dinalahu mengendalihon uhumi. Aisotumi bo uhumi siajol. Dan tumi bo aturani sian arganijol. Alai dinamangoloi dijanuk nasa aturani. Dinamangoloi napunasa aturani. Baru dapotan kalau. Baru dapotan ibana akan adinka. Alani namang dohok dainang asa ulang suku-suku dorohata ay mohano bangso di debata marporang. Pasti di parporangan ini membunuh hal Amalek toho. Memang dibunuh sudia ke hal Amalek. Tanga dong naboi be hal Amalek di pertidion satu wae. Namang dainang namang ihut nataida di si bohado parporangan ni. Adong di si piga-piga tokoh. Naparjolo may si Musa, napaduaho si Joshua, napatuluhon Mose, adong namarkuar si Aaron, adong namarkuar si Buru. Na opat tokoh sadiri marasing-asing diaka kebolehan manang talentana. Molo si Musa ibana na poso ni debata na mangulukong pansoi di nalahu manopot mabongoti utakanaan na tinodo ni Jehovah. Si Joshua sahala prajurit na mangihuton bangsoi jala ibana na pinake ni si Musa dinalaho mangadopi hala Amalek. Dan langsung si Musa alai dipasahat tun si Joshua. Asa si Joshua na mengatur pasukan madopangi halak Amalek. Dan nagabe matok di sini. Dan boy marporang maksudin. Alai adong Mose siaron doho sihur. Molo siaron pinopar ni malim doong. Jala memang siang Siya 12 margai sinopar ni malim do ibadah. Adong Mose sihur sahala na marasing doon nalahu berjuang tubang soi alai dan dipangatusion ni parporangan ni. Nako ma si Musa tu dolok-dolok na tibuk. Nako si Musa tu dolok-dolok na tibui. Jong-jong ibana martanian dipahir pang matangan na dihidak matukok na pinasahak ni Jehovah juga. Alaniah do bangsoi boy mona. Alani hamaloon ni si Joshua do, haboyon ni si Musa do, pabahenan ni si Aaron do manang sihur. Ikut dipahir pang si Musa do tangan na dihidak tukoti jalamar tangiang ibana siam manugut saat tubota. Saleleng dihidak si Musa tangan na dipahir bang ibana tangan na molang bang soi marpora. Alai ditiki ngaul tangan nai dipaturun ibana hamana masa talu bang soi Israel marpora. Na hidup na di sidaman do dahil ng parporangan do parmuluot taon. Marporang do hita dohot aka na hurang dinggan. Marporang do hita dohot aka
pangela-elaan disibolis nama korban dosai dan murah nama porangi. Maka na bolo adong dihita bohano pau-baon aman tangya ko kamu majoyana ko namiyo. Aman tangya ko kamu majowulu namiyon humasusa dohan. Hata Indonesia mandok, di mana ada kemauan di situ ada jalan. Iko martangiang dohita. Iko si partangiang ngamatai do inatai. Iko si partangiang masa keluarga. Tang boy sambariba. Nate paulo buang miring. Wamana miring. Serong. Bulu mobilipi bulu kompis sambariba benai. Murah-murah doi masuk lubang. Mau merdelen pasti doi. Alai bolo saru pado ibana tanggak maju banjulu itu banjulu siang untuk habirang anatai natai benai kudia kaya nakonna namangi hutun bolo kompis dole jului borak doi di dalam martalan dan iboto mangi hutun dalani mani kung pemaul mangatus kiri pemaul doi didoa kana malo manupiri. Damang dainan semuanya parang ulutong. Sotung tepal hapor siyaw ni tunga-tunga ni keluar. Ikorak dosa uduran. Jala pololung nadengka nama tai natai ihutono ni danaki. Si partangi yang doi bana. Parporangan dohi taon nuaing. Bohano hita dinallahu marporangi. Mangalo akana hurang denggani. Atu kau tamarhiti na denggan. Baheno tamarhiti gawe siti ruwon. Baheno tamuse marhiti aka nabi nasahat ni Jehuba di hapor siyaw. Dan terbaik kita marhiti pikiran tamangan. Aiso pikiran di bangsa Israel di nalahu baluahon bangsoi siang aka pabahenan ni parjahat imahala amal. Alai ko jongjong dosi Musa martangian toho mai. Iko tangian masih tangian dulu. Alai dan saya hola disi ko diula do gaduk na saulaun na si Joshua mangulahu dohot aka bangso isa diri na marporangi ros yarod dohot sibur. Lo jana posoli Tuhani. Lo jasi Musa. Ise manukoli siarot dohor sibur. Ilea kudulan na siya batu dan siya pasir. Ilea denggan. Jalan itukul tangan na siya mo, itukul tangan na siya birang. Asa boy torus di bana martangian. Artina di sidaman lohok dainan. Songonido si parmonangi marsi tukul-tukulan di bagasa tangian marsi tukul-tukulan di bagasa tangian dao manang jonok tangian marsi tangian kita una kolat tayo na dao na jonok dan tatangian tayo na jonok na dao lupa kita dan si soone ay nama korang dohita asaunan gabe madabu kita tukang uculan idohatan Tuhan Yesus tuah kasisian na didoi martania kamu asaunan madabu hamu tukang uculan artina martania kamu tadara hausi parmonan dan telu behita binahen di bukti damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus atau di bagasan parmulu tahun unang sampai gale kita mata alailan margugo hita tangyang masih tangyangan parporangan dia penata adobi pergumulan dia penata adobi unang parjolo lupa kita martangian alai say jumolo mata pasahat tu debatan
Parjolo tapasahat tu ibana. Debataro na pamonakop bangsoi. Marhiti tangyani. Molo turun sumurut tangan ni si Musa. Molo turun tangyang nai manang sumurut tangyang na ala nilojana. Dan dulu bangsu. Alay unang madiboto na marnaloja na martanya. Unang matatanda na marnaloja dinalahu tu partangyangan. Unang marnaloja hita tangyang nasitanya. Ay si parmonang do hita na pinamonang ni Tuhan Yesus. Dagta do hita di tangyang. Atong osmarohat tadamang dohok dahi. Si parmonang mahita mga lubya kasalubot na lakas. Molo say jumulo do hita di bagasan. Debatama na mga ramoti hita. Amen.